Coronavirusimut akiuussusertissimanermut uppernarsaat coronapas nuna tamakkerlugu atorneqarnissaa unnuap qeqqarmat piumasaqaataajunnaarpoq. Tamannalu nuilerisarfiit ilaannit iluarineqarpoq. Iluaq. Imaallaat suliassaqaqqinnerulaalissuugut. Naalagaaffik Danmark sinnerlugu ukiuunerani olympiaartoqarnerani Beijingimi peqataasoq nunatsinneersoq Ukaleq Slettemark aallakaatitap ingerlanerani aamma tusagaqarfigissavarput. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Qulequtaqasarput aallarniutigissavarput, tassa coronavirusimut akiuussusertissimanermut uppernarsaat aamma coronapassimik taagorneqartoq nuna tamakkerlugu atorneqarnissaa unnuap qeqqarmat piumasaqaataajunnaarpoq. Nuummi piffissami sivisulaami coronapas atorneqareerluni atorneqarunnaarnera nuilerisarfiit ilaannit iluarineqarpoq. Blodtype sorliu? Kiansialiga. Nuummi nuilerisarfiit ilaanni sunik tamalaanik eqqartuerujoorneq pisarnertut iinarpoq. Qaammatini kingullerni nuileritinniaraanni coronapassimik aamma takutitseqqaartoqartariaqartarpoq. Ullumikkulli tamanna piumasaqaataajunnaarpoq. Iluaq. Imaallaat suliassaqaqqinnerulaalissuugut. Coronapasseqartariaqarnikuuneq nuilerisup ajoriffissaqartinngikkaluarlugu suliassanik unittoortitsisarsimanera aamma aqqusaarsimavaa. Tassanngaanniit imaattorneq aalajangiinneq malugivara, soorlu killortittussaagaluit sianertariaqarluta ila kapitinnikuunnginnamik. Taava ajorinnginneriga kapitinnikuunnatigut, kisianni uanga inatsisit malittariaqarlugit. Soorunami tamarmik paasisinnaavakka. Aamma ajorinngilara taamaasinerat. Killortittorlu aamma iluarusuppoq. Iluaq imaattoq. Imminut kingullermik kipinikuugama imaattoq corona nalaani imaattoq suna tamarmi killeqariarmat. Matoqqasoortarlunga killortittarfikkunnut. Maannakkut sianerama aggeqqoriarmat aggerpunga. Iluaqaaq, iluallassat nutsat. Ullumi ullup allaanera aamma iluarisimaartitsivoq. Soorlu suna tamarmi ammaassaq inummut. Imaattoq. Iluaqaaq aamma imaattoq. Soorlu kiffaanngissuseq eqqarsaatigissagaanni imaattoq. Soorunami taanna mundbind atoraluarluni. Imaattoq. Periarfissarpassuarnik ammaassivoq. Taannartaa iluaqaaq. Arnannguaq Therkildsenip sullitaminut killiliisariaqartarsimanini ilaatigut erloqinartarsimasoq nassuiaavoq. Ilai coronarsimalluta taava tassa immunitet attesti pisimanngeriaramik taava soorlu ilai ataqqillugu agginngiinnartariaqarlutik, taava ilai aggerlutik. Taanna unamminalaarpoq. Taavalu uanga malittariaqarakkit imaat, inatsisit. Soorunami taanna unamminalaarpoq. Inuit nuileritinniarlutik sianillattaalersut nuileriffiutillip maluginiarpaa. Sianertilereerput tassami. Qutsannaqaat taamatut. Suli mianersorutta naammappoq. Naak coronapassimik takutitsisariarukkaluarluta qanermut assiaqutit suli atorneqartussaavoq. Tunumili killilersuutit atuukkunnaarnikuupput. Utoqqaat angerlarsimaffii coronavirusip tuniluunnerani matuneqartareersullu utoqqaat kiserliornerulerput. Utoqqaat illersuisuat Inga Egede sapaatip akunnerini kingullerni misissuereerluni taama nalunaarpoq. Tamanna utoqqaat kiserliornerulernerannik kinguneqarpoq. Eqqumaffigineqartariaqarporlu Utoqqaat mattusimalerulernerat ilutigalugu tarnimikkut nanertuutigilersinnaammassuk. Kommunillu tannersartariaqarsoraakka. Utoqqaat mattusimatinneqartut kiserliorpallaannginnissaat pillugu iliuuseqarfigineqarnissaannik, soorlu oqarasuaatikkut qarasaasiakkullu attaveqaatitigut ilaquttanik qanigisanik oqaloqateqarsinnaanissaq, taama Utoqqaat Illersuisuat ilaatigut siunnersuuteqarpoq. Qeqqata Kommuniani imigassaq matoqqatinneqareerluni pingasunngormat ammaqqinneqarpoq. Maniitsumi Hotel Nattoralip imerniartarfittaanut takkuttut naatsorsuutigisamit ikinnerullutillu eqqissisimasimasut Hotel Nattoralip piginnittua KNR-imut taamak oqaluttuarpoq. Naatsorsuutigisimagaluarpaami inuit akissarsillutillu feriepengesimmata takkuttut amerlanerussasut. Taamatuttaaq Sisimiuni imerniartarfik Kukkukuumi naatsorsuutigisamit isertut ikissimasut eqqissisimasimasullu imerniartarfimmik piginnittup Anders Andersenip KNR-imut aamma oqaluttuaraa. Kommuneqarfik Sermersuumi, Kommune Kujallermi, Kommune Qeqertalimmilu suli imigassaarnianngikkallassapput. Inerteqquteqarnerli sisamanngorpat atuukkunnaassaaq. Uani Kujataata Ilinniarnertuunngorniarfiani Campus Kujallermi ukioq kingulleq 2021-mi 7 millioner koruuninik sippuilluni atuisoqarsimasoq Sermitsiaq.AG allaaserisaqarpoq. Tamatuma kinguneranik forstanderiusoq soraarsinneqarsimasoq GUX-imilu rektoriusoq pillugu suliaq ulluni makkunani misissuiffigineqartoq Campus Kujalliup siulersuisuini siulittaasup Carsten Lyberth Clausenip KNR-imut uppernarsarpaa. Campus Kujallermili siulersuisut siulittaasuat Carsten Lyberth Clausen suli misissuisoqarnera pissutigalugu itinerusumik KNR-imut oqaaseqarsinnaannginneqarpoq. Uppernarsarpaali Campus Kujallermi forstanderiusimasoq Henrik Ebbe Nielsen ukioq kingulleq juulip aallaqqaataanili suliunnaarnissaa pillugu isumaqatigiissuteqarfigineqarsimasoq. GUX-imilu rektori Brian Alarik Johansen pillugu suliaq suli ingerlanneqartoq Carsten Lyberth Clausen oqarpoq. Aningaasanik atuinerusoqarnera pillugu sukumiisumik misissuisoqassaaq, taamaammat massakkorpiaq itinerusumik paasissutissiisinnaanngilanga, atuineruneq tamatigut ilungersunartuusarpoq. Tamannalumi pissutaalluni isernga tikillugu misissuisoqassaaq. Tamatuma saniatigut annerusumik siulersuisut siulittaasuat oqaaseqarusunngilaq. Paaserusussimagaluarparput qanoq ililluni 7 millioner koruuninik sippuisoqarsimanersoq, tamannalu Campus Kujallermut qanoq kinguneqassanersoq ilinniartitaanermut ilinniartunut ilinniartitsisunullu. Apeqqutilli taakkua akineqarsinnaanngikkallarput. Campus Kujallermili aningaasatigut aqutsinerup paatileqannginnera forstanderimik soraarsitsinermut pissutaasoq siulersuisut siulittaasuat Sermitsiaq.AG-mut oqarpoq. Campus Kujalleq ilinniarnertuunngorniarfiullunilu inuussutissarsiutinut soorlu niuernermut, allaffissornermut takornarialerinermullu ilinniarfiusoq 400 missaannik ilinniartoqarpoq. Danmarkimi ministeriuneq Mette Frederiksen ministerinik nutaanik ullumi ilisarititsivoq. Tamanna pivoq angallannermut ministeri Benny Engelbrechtip tunuarnerata kingorna. Illersornissamut ministeri Trine Bramsen angallannermut naligiissitaanermullu ministerinngorpoq. Akileraartarnermut ministeri Morten Bødskov Trine Bramsen taarserlugu illersornissamut ministerinngortoq Jeppe Bruus akileraartarnermut ministerinngorpoq. Benny Engelbrecht Enhedslistenimiittut aamma partiit talerperliuniat allat tatiginnikkunnaareersullu ippassaq unnukkut tunuarpoq. Tamannalu pivoq Engelbrechtip silap pissusaa pillugu naatsorsuinerit tunniunnaveersaareeraalu. Rusland Ukrainemik saassussisuusaarluni maanna videoliornialersaarpoq. Ruslandip Ukrainemik saassussinissaminut videoliaq utoqqatsissutissatut atorniaraa oqaatigineqarluni. Ukraine Ruslandip nunaminertaanik saassussisoq inuilluunniit russisut oqaasillit saassunneqartut videomi takutinneqarniarpoq. USA-p isertortumik paasiniaasartuisa tamanna uppernarsarpaat. USA-milu illersornissaqarfiup Pentagonip oqaaseqartitaa John Kirby ima oqarpoq: Ruslandip Ukrainemut sakkutuuliinerminut utoqqatsissutisatut atorniarunaraa paasissutissaatitta takutippaat, taanna oqarpoq. Rusland Ukrainemut killeqarfiup eqqaanut qaammatini kingullerni sakkutuuliinerujartuinnarpoq. Sakkutuummi 100.000-init amerlanerusut Ukrainep killeqarfiata eqqaanukartinneqarnikuummata. Ruslandip Ukrainellu akornanni pisut naammassimanarseruttortut russit præsidentiat Vladimir Putin ukiuunerani OL-erfiusumut Kinami Beijingimut tikippoq. Tikereernermini Kinami præsidenti Xi Jinping naapippaa. Præsidentillu taakkua marluk ataatsimeeqatigereerlutik NATO pillugu avammut nalunaaruteqarput. NATO-p annertusarneqaqqinnissaa illuatungeriit akerleraat, taamaattumik NATO-p isummanut tunngavigisanut isummersuutit sorsunnersuup nillertup nalaaneersut unitsittariaqarpai, nunat taakkua marluk taama tusarliussipput. Nunat siuttui taakkua marluk nalunngilluinnartutut ikinngutigiittutullu ilisimaneqarput, tamannalu aamma Putinip naapereerlutik oqaaseqarfigaa. Præsident Xi Jinping sivisuumik ilisarisimanikuuara ikinngutitut politikeritullu nunarsuarmi ajornartorsiutit aaqqinnissaannut isummersuutigut arlalitsigut assigiittarput, qanittumillu attaveqatigiittuartarpugut, Putin taama oqartoq Kinami nutaarsiassaqartitsiviup CCTV-p allaaseraa. Kinamiiginnarluta timersornerup silarsuanit maanna nutaarsiassiissaagut. Ukiuunerani timersuutinik nunat tamalaat unammiuaarnissaat OL ullumikkut ammaanersiorneqarpoq. Nunatsinneersoq ooqattaasartartoq Ukaleq Slettemark Danmark Kalaallit Nunaallu sinnerlugit peqataavoq. Nunattalu nalunaaqutaa malillugu 12 tiiminik siulliusumi Kinami illoqarfissuit ilaanni Zhangjiakoumiittoq qanoq innersoq ullumi oqaloqatigaarput. OL-ip Beijingimi ammaanersiorneqarnera ullumikkut pivoq. Qummoroortartut takutitsinerit persuarsiutaaqisumik ingerlanneqarput. Ukaleq Slettemark 20-nik ukiulik nunatsinneersoq Italiami sungiusarluareerluni maanna Kinamut apuussimalerpoq. Unammiffissaminilu Beijingimiit 194 kilometerisut ungasitsigisumiikkami unammisaqattaarnerit sioqqullugit sungiusarnissani eqqissisimaarnissanilu pingaarnerutikkamigit Kinami illoqarfiit pingaarnersaanni OL-ip ammaanersiorneqarneranut peqataassanani aalajangiunnikuuaa. Altså, jeg er i Zhangjiakou, som er Zhangjiakoumiippunga Beijingimiit akunnerit sisamaannaat avillugu ungasitsigisumi. Ajunngeqaanga, nalunaaqutaq sungiuppara, sisoqarfissara misilittareerpara unammisassarpassuakkalu naapiortorlugit maaniittut qiimarrateqaat. Ja, der er god stemning. OL-imi unamminissaa siulleq ataasinngorpat 15 kilometerisut isorartutigaaq, unammiffissaallu aputiliamik aputeqarpoq anorlingaatsiaqattaarlunilu. Taamaattoq qanoq inississanerluni pissangatigaa. Ja, jeg ved ikke helt, hvor jeg ligger henne, men Inissisimaffiga suli naluara, ingerlaarluaruma naammagissavara, kukkunanga, nukikka piginnaasakka atorluarlugit aamma ooqattaasarnermi angusarissaarlunga anorlertussaammammi. Forhåbentligvis også skudt godt, fordi der kommer til at være rigtig meget vind. Unamminissamilu tulliani naatsumut 7,5 kilometerisut isorartutigisumut unamminissamini angusarissaarnerit 60-it akornanniinnissani anguniagaraa. Unamminissanilu sioqqullugu qanoq piareersimatiginersoq aperaarput. Jeg er ikke nået at blive nervøs endnu. Suli pissangalinngilara, piffissarli nallerpat piareersimassaqqaarpunga. Ukaleq Slettemarkip unammineri maani KNR TV-kkut malinnaaffigineqarsinnaajumaarput. Unamminissaalu siulleq malinnaaffigerusukkukku makiartariaqassaatit, arnammi 15 kilometerisut isorartutigisumik unamminerpata ataasinngorpat ullaakkut nalunaaqutaq arfinermiit aallakaatinneqassammata. Suli timersornermiinnassaagut. Tallimanik ukiulik Inuuna Olsvig Sverigemi Danmarksmesterskabeqartoqarnerani aamma unammiuaataaleruttorpoq. Maannamut pingasoriarluni ujakkaarluni unamminermi pingasuni kuultinnappoq. Danmarksmesterskabeqartoqarnerani unammineq pingasunngornermi aallartippoq arfininngorpat naammassissalluni. Kalaallit danskillu ujakkaartartut Sverigemi unammiuaaruttulerput. Taakku pingasunngormamiit arfininngorneq ilanngullugu unammissapput. Inuuna Olsvig ujakkaarluni Danmarksmesterskabeqartoqarnerani Sverigemi ingerlanneqartumi anaanani ingiaqatigalugu unammiartorpoq. Taanna unammisuni nukarlersaavoq. Ukioqanngitsuniit arfinillit ukiullit tikillugit kisiartaalluni peqataalluni. Taamaammallu angajullernik tassa qulingiluat tikillugit ukiulinnik peqateqarluni aallartarpoq. Inuuna Olsvig maannamut pingasoriarluni unammereerpoq, pingasunillu kuultinnappoq. Sulilu ataasiarluni unammeqqissalluni. Ujaminnalluni qanoq innersoq Inuuna Radioavisimiit aperineqarami ima akivoq. Ajunngilaq. Nuannerpa? Ja. Kisianni iluani imaattoq ilaa nillerinaartarakku. Tallimanik ukiulik Inuuna Olsvig Radioavisimiit apersorneqarnermini ilaatigut taama oqarpoq. Inuuna Olsvig Norgemi ukiut marluk matuma siorna Danmarksmesterskabeqartoqarmat pingasuinnarnik ukioqarluni nunarput sinnerlugu unammeqataaqqaarnikuuvoq. Inuuna Olsvigip maannamut angusaanik maanngaanniit pilluaqqullugu Qanorooq tamaanga naanialissavarput. Naggataagullu eqqaasitsissutigilaaginnassavarput Ikuma nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit isiginnaartartut eqquiniaanermikkut peqataaffigisinnaasaat toqqaannartumik aallakaatinneqassammat. Qujavugut isiginnaartorigatsigit, sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisilorlu.